Дьэ, Александр Птицын Россия спордун норуотрикатаах кылаастаах маастара, Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, республика миэстэ миэстэлэспитэ, 2 4 сыллаах үрүҥ көмүс, 2 2, 2 5, 2 6, 2 7 сылларга боруонса мэдээллэрдээх. Утарсааччыта Валентин Хомутовскай алмаастаах мииннэй Удачнай куоратыгар тустуу тренеринэн үлэлиир. Украина Республикатын Луганскай куоратыттан кэлэн Мииннэйгэ үлэлии хамсыы сылдьар. Мииннэйгэ ыытыллар Алексей Никифоров бирииһигэр хапсаҕайга республика турнирын икки төгүллээх призера. Евгений Дьячковскай Нам, Айаал Павлов Чурапчы бэлэмнэнэллэр. Бэлэмнэнэллэр хеттон килэлээхтэрэ, атын дивизион бөҕөстөрө Андрей Каженкин Ефрем Ефремов бэлэмнэниҥ. Андрей Каженкин Ефрем Ефремов бэлэмнэниҥ. Евгений Дьячковскайтан Айаал Павлов Чурапчы, Айаал Павлов сибилигин аҕай Өлүөнэ өрүһү хатыы туораан Хатаһы ааһан пригород учаастага тиийэн кэллэ. Инньэ гынан кыратык кэтэһэбит. Бэлэмнэнэллэр Андрей Каженкин, Ефрем Ефремов. Икки нулах саалынан икки мүнүүтэ кэнниттэн республика биэс төгүллээх призера успуорт норуотун кылаастаах маастара Александр Петицын кыайан иһэр. Киниэхэ Советский Союз Саха Республикатын успуордун маастара Михаил Тихонов Саха сирин үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, үс төгүллээх боруонса призера үтүөһүбэтин тиэрдэр. Күөх муннукка Валентин Хомутовскай алмаастаах мииннэй. Валентин Хомутовскай арыллаах киирэн олорор Саха Республикатын спордун маастара Валериан Нестроев. Да, хамсаан да. Валентин Хомутовскай алмаастаах мииннэй бөҕөһө эппитим курдук Украина Луганскай куоратыттан кэлэн Удачнай куоракка тириэньэрдиир. Быйыл Россия бэтэрээннэргэ чемпионатыгар греко-римскэй тустууга боруонса мэдээли Саха сирин хамаандатыгар аҕалбыта. Инньэ гынан бронзовый призер Российской Федерации по греко-римской борьбе Валентин Хомтовский, Миннинский район, Удачный. Саша бен үлэлээриди. Родом города Луганск, Украинской Республикой. Луганскай куората биһи олоҕо үчүгэйдик ханыыбыт, тоҕо диэтэххэ, аатырбыт бөҕөстөрө Николай Захаров Хахааччы курдук аатырбыт бөҕөстөр Луганскайга тиийэн саха тустуутун ааттаппыттара. Валентин Хомутовскай ити быраҕыытынан түөрт баалга түһэрдэ, утарсааччытын эппитим курдук греко-римскэй тустууга Россия боруонса призера. Александр Петицын Мирный Глазкулус, Валентин Комсомольский Мирный. Соотношение баллов 4-4. Но выигрывает по Валентин Хомутовский, түөрт балка быраҕыылаах. 6-4 пользу Александра Петицына. Хомутовскай диэн оттон сахалыы араспаанньа биһиги саха оҕолоро окко үлэлиир кэммитигэр, оҕуруокка үлэлиир кэммитигэр оттон хомуут диэни от мунньар бугул тиэйэн туох баар аттарбыт хомуутунан эрэ барар буолла, хомууттаах эрэ. Ити гынан Хомутовский Валентин Мирный. Со счетом 8-4 схватки выиграл мастер спорта России международного класса Александр Петицын Кангаласский улус, пятикратный призер Республики Саха-Якутия.